Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, 6 mac 2021, añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Mogor nosib Moge asmaibó de hoiyóre 15 minit, 5 minit, 10 minit, 7 minit, dhoóñr dhoóñr maincé 3-4 minitor dóre hotá tuille, Mogor dhai dhoóñr ziíne kúalar. Híine hotá iín tulér de tálla, gura gura ziín asé, peçanza ókkol, thadhonza ókkol ziín asé, iíne hotá iín tulé ódode. Mogor nosibó Moge kúlibo de. Arkanor mazé oinno koum asé de, híinor nosibó Moge kúlibo de. Mogor, Moge asmaibo de. Bekkín Mogor átot. Ziyán gotá hailla ekkán RFA-r video mazé, media mazé de asé, hotá yián aijja 2-3 din fán gurédde. Kiyólla, ítara hoódde ki Mogor nosib húnikiyóre asmaitó nodibó. Moge udáijja nosib loiyóre nóaiyé. Hétalla Mogor nosib húnikiyóre asmaitó nodibó. Húnikiyóre Mogor nosib banaitó nodibó. Hítarar nosib hítaraye kúlibo de. Hítarar nosib hítaraye banaibó de. Arkanor mazé oinno koum ziín asé, iínor nosibó tarábe kúlibo de, tarábe goríbo de. Iínor oinno koum, háñttua oinno koum asé de híino nosib Mogor átot. Híine ki goríbo, nogoríbo, híin Mogor átot. Moge kúli dile kúlibo, Moge no kúle de óile bon táibo. Ziín niki añáráre kouam Bangali en hoór. Ki siínoré añáráttu buzí buzíyoré sure bóle girósor giya buzí háñt bar bañdé. Homse hom añáráttu, añára zettót sut no, añára zettót girós, códor, tóile añáráttu duibar óile bañdí faron accíl. Só aziya hotá yián zettót mazé hítara gúrai gúrai roiyé, añáráttu honó uggúa maincé, honó uggúa maincé. Boóut zone boóut dóilla riport de, riportor mazé hotá híinoré yó tuli, mani Bormís midiya ókkolor hañsé de asé hotábattára hoó de, hotá iín nohoó. Aziya duwá tinnúa maincé, kissú manúic eçe óite fare aró bicí, ar mogor dui zon maincór fotó dekídde. Benar dóriyoré Ruáingar nosibó Ruáingaye asmaibó de, Ruáingar nosib Ruáingaye kúlibo de, Ruáingar nosib Ruáingaye banaibó de, Ruáingaye bañdíbo de. Ar zonor udáijja bañdá nosib loiyóre Ruáinga nosolé. Keén? Ar zonor udáijja nosib loi Ruáinga nosolé. Tóile cis híyan Moge mukammel hoói nofaré. Tará duniyairé zanat duwa, duniyairé zanat de, Mogor nosib oinno honíkiyór átot no, Mogor átot, Mogor gán Moge goríbo de, Moge asmaibó de, en hoódde. Mogor, Moge goríbo de, Moge asmaibó de. Tóile yían zettó tará maincóre fúnai di faijje, taráttu ekka hotti hotti mikká laat diri, mogor Ruáinga koumottú yó Ruáingar nosib Ruáingar átot mazé, Ruáingaye kúlibo de, bañdíbo de, híyan zodi hoódde óile, fottí zonottú uggúa Facebook táke, Google táke, kisím kisím WhatsApp táke, ziyán onorá eçé dekór. Ruáinga kengamma, Ruáinga kengamma ziyán asé, yían Ruáingaye kúlibo de, ar honíkiye no. Yían hámaka buzí faron sá. Lekin yían fottí zonottí, fottí zonottí Mog ókkole zane fán, duniyair maincé zane fán. Ruáingar nosib Ruáingaye kúlibo de, Ruáingar nosib oinno zonor átot diyóre Ruáingar nosolibó de yían, Ruáingattú koum híbaré juab di faron saá. Ruáinga kenga mazi bá asé, Ruáingar de asé ki hoóde nosíb en hoódde riya. Zar nosíb te udár gorí loi no aiyé, zar nosíb te loi aiccé en hoódde. Añárar gán uddá tará bandíbolla bóli óre ki óigiyoi, mukammol óigiyoi, bandí félaiyé. Añáráre kúbam Bangali hísabe rakíbo. Uitar zibá ekkán giya asé, Min Aung Hlaingor ziyán ekkán point asé, yían itaráre diyé. Hon taráre, itaráre diyé, Mog bagire, Mog bagiye, ítare 82-or kanun híba loiyóre añáráre ar hañsé bitto no dibo. Tóile tarár átor mazé añára baindá ói zaiyum boi. Ziyán Rakkain kenka mare de asé, Rakkain ókkole foisi goríbo de. Rakkain ókkole thóta goríbo de. Mogor nosíbore Mog ókkole age loi zaibo de, Mog ókkole bandíbo de, Mog ókkole kucíc goríbo de, Mog ókkole hár hamoré goríbo de. Añáráttu cis ziyán habos fiçóttu dekór, yían bicí duron sá duniyaiye yó zane fán, Ruáingattí yó zani fán. Hóde añára ki loi goríyum, añáráttu de ekkán kiccú nái falla, héinla de noó. Japane bóli, Japan bicí karigor. British Titish hoódde, British óilde dúañ dekíle uddá guli maribó. Lekin Japan héndilla noó. Japan karigor. Duizon táile yó 10 zonor cóur maiccaibó. Uzor dibo 10 zonor Japan. Bicí salak, bicí karigor. Bañc dhuar bútore góli, bañc kólat góli, uggúa loi uggúa bañcoré bari marat di. Japan hoóñtte giyói híntu dáiyeré hoói uddá no fare. Britice dáiyeré guli maitté, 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 maitté ki eéngorí guli mari dite ódde dhác dhác guli mare fán gorí gorí bañce bañce bari hár táker kiya. Zaiyeré dai saádde bóle duwá bañce eéngorí eéngorí baijjat de. Hol gúrai, hol góth mari, injiniyaring gorí, ene duwá bañce eéngorí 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 gorí thak baijjat de. Guli mare fán gorí de gúnar bútore uggúa thak baijjaile dhoóñr dhoóñr abas ó. Guli mare fán gorí Britice mariyóre agagura fúrai félaiye. Saádde Japan nái eçé. Yá yó, añáráttu zudi kissú nái de óile alhamdulillah, añára musolman. Añáráttu kissú nái de óile yó, añáráttu, añárár fiçottú background bicí dhoóñr. Ín cis hínor báura kabore hotá hoi baiccót, ham gorí baiccót, noóibo de ehón hotá nái. Hámaká cis hínore kiyal goríyeré yián tañsé hotá hoó foribó. Ar guñça duniyai, subhánallah, añárár fiçottí. Duniyair agottí OIC. Ítarar uddú muúnti honnúa añára. Añára etó hóñc noó, etó leça fusá koum noó, subhánallah, Allaye añáráre bicí diyé. Hétolla añárar nosíb añára asmaiyúm de hoi, ziyán postar dekór, yiánoré bicí maincé, bicí zagat, zar zar Facebookot, zar zar share gorónnan gom óibo bálla, aññí yián. Kiyá fottí, de asé Mog koum oinno oinno zat ókkole dekíle, itará óde itarár nosíb, itará kúli faribó ekkán bahádur táit fare bálla. Dile gom óit fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.